من الاجتماعي شنو هو الغاية؟ أنه نوسعه مدار التغطية الاجتماعية باش تشمل لازم تقدري شوي خاطر لازم تدخل فلوس من الموضوع حتى هي خاطر اون فان كونت لي فريلانسر تاع قاعدين يدخلوا في فلوس جاهم بيه اما جوست ماهمش قادرين هكا مي هما زاد من جهتهم حشروا بستاتيو معناها هذاك المشكله الكبيره هي اون فان كونت خاطر كان ما جاش فما مشكله تاع ستاتيو راهو جاهم بيه. كيسيون ثانيه اللي تخدم بوران كليون في بنما شو دخل الليستاسيون تونيزيان كليون تاعك بنما؟ ما عندها حتى دخل هي سي جوست كو انت كي تدخل الفلوس هذوكم تعرف كيفاش تدكلاريهم تعرف كيفاش تريقلهم امورهم باش انت من بعد كي باش تعمل فواياج وباش تتحرك وكل شيء تبدا عندك ان ستاتيو اوفيسيال معترف به اللي بقدره هذاك هو اللي نحكيو عليه. الخبره تاخذ تاكس في بنما تاخذ تاكس عندك عندك انت؟ لا ما اسمعني احنا ديجا الاكسبور ما فيهوش تاكس في تونس معناها التاكس تاعو ياسر شوي ومام تاعو هذيك ستارت اب اكت زاد اللوجيك ستارت اب اكت اللي عندك الامبو اللي هو اكزونيري وسي ان اس اس اكزونيري سي لا ميم لوجيك اللي احنا طالبينها ريالمون حتى الفريلانس اون فان كونت ماهوش باش يكون معناها ان بون بيور للدوله مي اون برو كان حتى ان بتي بورسونتاج وقتها وين الدوله تربح كالدوفيز هذيك اللي ندخلوا فيها هذاك الفريلانسر كيما عملوا في مصر اكزاكتومون مصر نيجيريا مش كان مصر الافريك كلها معناها احنا من اقوى لي بروفيل في العالم معناها الافريك. أنت التعاون الفريلانسر اليوم ولا لا ولا يلزم أكثر من هكا؟ التعاون لازم أكثر من هكا، التعاون باش الفريلانسور يعرف الصيغة القانونية تاع الفريلانس في تونس باش يعرف كيفاش يتعاملوا دورين افون معناتها مع المشاكل اللي تواجههم وسكوندو لازم معناتها سلطة الإشراف تنظر للمشاكل هذيا تحاول انها تحل لا بليبار نتاع المشاكل. اسكو تتصور انت اللي كتب القانون ينظم العمل الحر خير ولا يكون العمل الحر ليبر 100%؟ القانون ينظم وفي نفس الوقت يضمن الحريه نتاع العمل الحر. صح. ولا انت تخدم مع كليون في مثلا في نعرفش في تدخل علاش لا تدخل في تاكس على برنت هو سايد خاص التاكس بدل نتاعو؟ منطق السوريات كلامك صحيح دونك انت الدوله كي تاخذ تاكس شنو تعطيك من كونتر بارتي؟ الدوله تسهل لي تاخذ تاكس
بون تاكس ما لازمش يكون يعني ما لازمش يثقل كاه الفريلانسور. وسوكون دو تسهل لي معناتها الطريق باش نخدم، خاطر اليوم ثم مشاكل الفريلانسور هي في الطرق الخلاص يعني لي سيستيم دو بايمون كيما باي بال الاخرى جديده بيونير دوتر معناتها دوك النقطه الاهم هي الوحيده الاهم واللي هي تبدات خلاص هي تبدات خلاص. انا كنت دوله سهله خلاص كيقولوا لي سهل نورمال هذه اللي عندي عليها فكره ما كيما قلت لك معناتها مانيش فريلانسور مي للافاده و طونكو معناتها انا ايتيديون كذا يعني بس نسعى باش نفريلانسي باش نطر مصروفي كايتيديون وبالك في المستقبل نجم نطور ونخدم كفريلانسور ونكون باسمي معناتها في مجال العمل. ميرسي بوكو صاحب كوسكافي. زين عندي كاسيون انت تخدم في الناس فوتوغراف حق ولا لا؟ الكاسيون كوسكوس كيفاش تضمن حقا كي تخلص انت اللي عندك اليوم؟ اذا كان انت في با مثلا ان بون دي بريزون ولا حاجه تعمل على اليوم تخلص تضمن حقا؟ ما فهمتش الكاسيون. كيفاش تضمن حقك وتخبي اون في الناس مع الكليون؟ نورمالمون جونفوا دي كابتور ديكران ساعملو ما نبعثوش الريزلتا فينال. Une fois Gini le flouze, maintenant on va voir que tu n'as pas le résultat final. Est-ce que tu t'es avance ou l'air? Tu exiges une avance ou l'air? Voilà, moi je dis. Ça dépend des clients. Ouais. Ça dépend du marché plutôt. Est-ce qu'il n'y a pas un mécanisme qui peut garantir ça? Non, il n'y a aucun mécanisme qui peut garantir quoi que ce soit en termes de freelance. Je suis comme Fiverr, je suis comme le Freelman. On a le téléphone qui existe, ne garantit pas le paiement. Si, tout ce qui est Fever, Upwork ou Fazet, si. La crypto, c'est vrai. Ah, dans le sens. C'est un truc qui manque, l'appel. C'est un grand truc qui manque. On a une plateforme où tu peux, par exemple, contracter un contrat de service. Ou pas, une fois que tu as fait, tu as fait la réserve pour tout le monde. Normalement. Voilà. Merci beaucoup. De rien beaucoup. Ça va, je crois que tu as le freelance. والله كلي كيما تطلب افونس كيما ما تطلبش معناتها كي تخدم مع توينسا اول حاجه معناتها تعطي سوم يعطيك اقل من شطر السوق زيد معناتها حتى كي يخلصك يبدا يتجبد عليك ويبدا خاطر بالطبيعه ما عندك حتى شيء يزمه دونك فوالا ديما فما اسكو ني با دي تريك انتيليجون بو غارانتير بيمونتال. والله كان جات الدولة واقفة معنا وتضمننا في حقوقنا رانا ما شاء الله علينا الناس كل فريلانسي والله ميرسي فريلانسور اي كونتينيو حتى هو عنده باتيندا عطينا شو أكثر حاجة خلت حسام باتيندا تخدم فريلانس باهي الحاجة اللي أكثر حاجة يطلبوا لي عليها أي سوسيتي باش نخدم معاها وكل شيء هي فاكتور وكل بروسيس باش أنك تخدم مع صاحبك ولا حاجة تمشي تفكتر عليه وكل شيء وكل اللي بالمزية كل مرة برشا اوراق وكل شيء اصلا تضيع برشا مرشيات هذاك اللي قلت علاش لما نحل لوحدي وكا اسكو الباتين تحل مشاكل شويه هي تحل مش تحل مش برشا مشاكل نتاع انك تاخذ مرشيات اخرين وكل شيء اما فما حاجه اخرى اللي باش تولي تسحب برشا فلوس للدوله ما تعرفش علاش تدفع فيها اصلا مي تي با اسكو تي فريلانسور باتين ولا دي باتين دو فريلانسور هو انا الزوز فرد وقت كيفاش معناتها نخدم عندي دي بروجي نخدمهم وحدي دي بروجي كلي معناتها لي بارتي اللي سوتريتي بهم عادي في فريلانسر اخرين. مش واحد اليوم من برا طلب باتيندا ولا حاجه. من برا قال لي جست ابعث لي فاكتور اصلا ما يطلبش اصلا كاشي لا حتى شيء معناتها جست هكيك فاتوره وكهو فهمت اللي انت موجود. صح. اليوم فريلانسور اسكو كاسير فريلانسور ولا اللي جاي باتيندا هو نجم يقعد فريلانسر ما يعمل باتيندا راه اقصد لي تعمل باتيندا يعطي انك تكون موجود في الحياه باش نجم نطالبه كيما اي فريلانسر يحب يطالب بالسي ان اس اس يطالب بالكونت نتاعو يطالب باش يدخل دوفيز كل شيء لازمك تكون موجود في ورقه والا موجود في شيفر باش نجم نطالب هذوما الكل هذه المرحله الاولى دونك انا نشوف اللي مشكلة فريلانسر يعني عندها تسهيلات بتاتر اهم من هذا يعني لازم يكون فريلانسر لازم يكون فريلانسر ما ينجمش يخاف
تعرفش علي تعرفش علاش خاطر كان جاي هو اللي يعطي القرض ما يعطيش. كورك ريبريزونت اي كوميرس تونس والا انتم وصلتي كل واحد على شيره. لا كل واحد على شير. اهم شيء انه ما فماش بتيندا تحت التجاره الالكترونيه. ما فماش بتيندا واضحه تخدم تحت الحين. معناها بتيندا نتاع التجاره العاديه. انت نتاع التجاره العاديه ويثقل لك كاهلك بال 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 بالواحد. اسكو الانكور ولا جمعيه ولا كوميتي ولا نقابه اليوم يزنك. فماش فماش فماش. انا سمعت جمله اسكو عندك كل منفعه عندك منفعه ولا سنتي لسان ولا بتاع منفع يلزم ننظموا القطاع باش حتى العبيد تلقى ربحت نظموا وتلقى كتف وراها مش تتعامل مع عبيد تقلبك وانت ما فماش وضعيه قانونيه تحميك الا سقف قانون. انتما اللي ديزاينر اسكو ثم جروب كونتاكت ديزاينر ولا لا دي جروب فيسبوك يلموا لي فريلانس اي تو ما فماش حاجه اوفيسيال حاجة أوفيسيال ولا. إسكو تتصور أنت كتلم جروب مو تحت الديكور الجديدية ولا تحت بريزونت الجمعية إسكو ستور أنت لسانك وتوما طوق ديزاينر غرافيك؟ بطبيعة خاطر باش نتنظموا أكثر باش نظموا حقوقنا أكثر كسوا في أمور بيمو كسوا في في التعامل مع الدولة في الحاجات هذوكم الكل يعني سيكتور باش يولي منظم أكثر. عندي كسرت غزة بورتونتي زي كيفاش اليوم تقنع اليوم اللي أنت السوم اللي حاطه مش فتلك كتير وليت مش تبغى ليفري ان سيرفيس افيك مورا روجيتي ماكش اماتور واش عملوا لو كونت 10 فرانك بالبيت تاع تيسر المال بالنسبه لنا احنا كاليتي كاليتي هي اللي يعني تضمن ال الكونت اللي انت طالبه كونت دي كاليتي تاع البورتفوليو تاع ولي وي تاع الدمويات تاع الكوميتي مع الكليون اي بتبيع نعم تكتب لي اليوم مثلا توا هل تريد أن تعطي لغوة كهو؟ ولا سنون بزوان تاع الكليان هو دي أنا مثلاً نحن من الناس نحب كي نخدم نخدم خدمة كاملة يعني توتي مشارتي جرافيك ولا توتي مشارتي جرافيك خاطر باش تخدم لغوة طيش ما لا هو عنده باش يعمل فيه حاجة ولا أنت زادة باش تستفيد أنت طول الكليان كي يجيك كليان خلق عملي قصدسان إي كوميرس ويحس لي حاجة عادية كمان تحكي معاه كان ينجم يعمل اللي عملته انا فازي كان قادر انه يدخل لي مونطون ولا قادر انه يبيع كيما نبيع انا وكيما نخدم انا فازي معناتها تعطي فوركاست نتاع البيوت ساهل انك تقول راي الحاجه سهله وماهيش صعيبه ونجم نعملها وتقلل من خدمه العبد اما تو انت فوتوغراف النجم يجي يقول لك تو نجي انا نصور بالتليفون سهلة ولا الكلام سهل نحن كنت انستغرام وحط فيها شيء سبونسوري تو يمشي تمشي نمو فازي وريني شنو تنجم تعمل اسكو تي با دي ريفيرونس اللي تلقاها ولا حاجة في الشقرة ولا ريفيرونس روحي ما فماش ريفيرونس جرب انت يخدم كيما تنجم تنجح فيه كيما تفشل فيه دومين ماما مش سهل كيما نتصوروه نحن نتاع هذا ارتيكل نشد نعملو سبونسوريزي ونبيعو مش سهل ميرسي بوكو دو ريان وبعد شو نقولوا شنو الموديل في الايكونومي سوسيال سوليدير اللي نجم يكون كان برزون الخير وكان تخمس لا سوى تعمل تعمل اجور تعمل باتينا شو تحفظ اونيتمون فريلانس ما يكون ريغولي جون منظمه يعني فريلانس ما تكون افيك ستاتيو جوريديك وواضح اللي يخولك باش ياخذ فلوس من برا تبيع فاسيلمون والا حتى من داخل في الامريك كليون في تونس En tant que boîte ou en tant que freelance, en tant que freelance, je pense. Freelance. Comment tu donnes un petit peu de pouce que ça fait dans le client? Une avance ou la hache qui m'a fait, un contrat, un contrat. Donc, je suis sûr que l'atout, l'hum, le chichi, il est quand même domaine de ta freelance ou pas? Ah oui, tu sais, ça va? Il est quand même domaine de ta freelance. شو انت ترى البلوس يكون النظمه اكثر يعني جو والدروا نتاعك مضمونين حتى نعرف ترى ناس في الفريلانس اي مش عايشين معنا في الجمهوريه التونسيه على المغرب هم قلت لي اخويا انا بعدني على الدوله بعد فرصه روحي ينجموا نخدموا مع الدوله ما اما جوست يضمنونا حقوقنا كهو هذيك البوان تاعي انا اليوم خمس دوله الاداء اي شو نكون فرقين ضمين الحقوق نتاعي شكرا نعم معلش ما اي باغ اكزومبل علاش ليه يعني باش بدل تقريبا نولي عندي نولي اي ولا بليزيوغ دوا دونك تراها امبورتون الحكايه اي سي امبورتون ولا صورة العباد يقول لك حكايه فيها ومش لا ماهيش حكايه فيها حكايه مقطوط على الاخر ولا جو مهمه على الاخر الحكايه
تعاونك بالشعب التقليدي، تعاونك بالشعب برشا حاجات، برشا حاجات كسوا ستاتيو نتاعك كما قلنا بارابور الدولة، انك تخرج تقدر تخرج تاخذ فيزا وتسافر، انو ما يتحايلوش عليك ولا ما يقلبوكش، دونك ولا برشا برشا يعني. والبيمون المهم تاع البيمون من برا. ميرسي مني. شكون يعرف شنو هي كو؟ شنو نتاع السينما ولا شنو وقع الفريلانس اليوم في تونس؟ بارابور على تونس بارابور على برا، بون مازلنا ما وصلناش سان طونس، نجم نكونوا فرد نيفو معاهم، مي قاعدين نتحسنوا تمام، فهمت؟ جست المشاكل الإدارية نتاع الإدارة والفريلانس، فهمتني؟ معناتها الفريلانس ما حبش يكون في صف المسمار فيه. تصعب عليك انه باش يقدم مطلب هذاك الكل معناتها، والاداره ويقعد يتمرمد ويمشي ويجي، وقت اللي هو الاكثريه الوقت نتاعو يخدم معناتها، حتى نص الليل يخدم، على الساعه نتاع الليل يخدم، مش مطالب باش يقوم 8 نتاع الصباح، وما يحبش يدخل في المنظومه هذيك نتاع يمشي 8 نتاع الصباح يروح 6 نتاع العشيه ويتعدى نهاره في العشيه وياخذ شهريه من عند الحاكم، والحاكم ولا عارف يخلص فيه كذا، ويتحط في روحه في المحط كونه هو يخلص من عند انسان يخدم فيه مش يخدم معاه، فهمت؟ دونك هو رفضها، هذيك هي العقليه، فهمت؟ دونك سي بور سولا هو الفريلانس دو بريفيرونس يجي يروح وحده، فهمت؟ دونك الكومبلكس وين بالضبط؟ الكومبلكس فك التنظيم نتاع الاداره اللي هو مستانس بسيستم قديم ماهوش مواكب للعالم، فهمت؟ دونك نظام تاع التسخير مش مواكب للعالم جميعا. اي اكزاكتومون، هو نظام قديم على الاخر، معناتها نظام مازال ماهوش مواكب للاشياء ديما، وديما فيه التعقيدات، ديما معقد، فهمت؟ معناتها كي تمشي انت القانون هو يبدا واضح على ورقه، وهو ترسيلو يجبد 20 ورقه على خاطر هو حشو بورقه برك، فهمت؟ ولهذا ماهوش معقول، فهمت؟ وهذا كل في العالم يتعاملوا بار انترنت من بعيد لبعيد، لا تشوف ولا تعرف ولا تحكي معاه، فهمت؟ تصب ورقتك تاخذها، فهمت؟ والا السيرفيس نتاعك يتقضى من بعيد لبعيد، دونك علاش انت تمشي من اداره لاداره على 50 ورقه، على ورقه يلزمك تعمل 50 ورقه، فهمت؟ دونك هذه هي المشكله الاساسيه، فهمت؟ صديقي اجوردي اليوم فرنسا تونيزا فرنسا ديك مونترا بون جو كولكتي كيلكو تيمونياج مي اون تو Il y avait un panel intéressant partie de le secteur privé, mais ça me semble assez un peu carré, mais il y avait un grand échange, puis à l'échange, le nombre de freelanceurs tournes, on n'a pas les chiffres bien sûr, mais c'est énorme, et le point important entre les freelanceurs, les premiers amis, le statut légal, c'est qu'ils veulent يحب سورتو ياخذ فلوس، تجي فلوس من برا ياخذها خاطر فيها بروبليم، دونك لو كادر ليغال ني بلو اون اوبسيون سي انفليزيون جوسكا لا لي فلانسور اي جونغل اي سي دو كري دي مويا باش يخلصوا يبعث شكون لبرا يحل كومباني اكسترا اكسترا اوجوردي اي زون مار اي فول كو تو سا ديفيان بلو بلو كو دير بلو اورغانيزي. Malheureusement, il n'y a pas de groupe officiel pour encadrer les jeunes. Il n'y a pas, par exemple, la cabane des financiers, il n'y a pas de financiers, la cabane des photographes, il n'y a pas la cabane des designers graphiques. Il y a un must. Donc, il y a des initiatives en cours. On a fait déjà en cours de la cabane. Mais en tout, la journée était très très bien réussie et l'échange était très très riche. On espère que les gens, à savoir qui les gens, ils cherchent des projets tels qu'ils vont proposer à l'État. Et tant que qu'on propose à l'État, voilà, ça, on espère que ça sera plus rapide. Et merci. Sur le prix différentiel, c'est ça. En tant que audit, c'est ça. Et c'est quoi le plan, c'est quoi les ambitions, c'est quoi, qu'est-ce qu'on a aujourd'hui? Ah, alors je vais essayer de faire ça très simple parce qu'il y a beaucoup de choses aujourd'hui. En fait, je parle en français, c'est bien sûr, ok. Oui. Donc en fait aujourd'hui c'est la troisième version d'un événement qui s'appelle Tunisian Freelancers Day. Tunisian Freelancers Day c'est un événement qui est géré par deux groupes principaux. Le premier c'est l'association des freelance prodites et le deuxième c'est en fait l'université de Jeanne d'Ouba. Et en fait chaque version de TFD, donc Tunisian Freelancers Day, c'était une université qui était à l'initiative de ça.
Donc il y a eu beaucoup de partenaires externes, mais je ne vais pas entrer dans tout ça. Il y a la GIZ et l'UNESCO, le projet principalement PAC des GSE qui est tenu par le ministère de l'Enseignement supérieur et de la Recherche scientifique. Comme on peut le voir, il y a même des partenaires de public, mais je ne vais pas entrer dans la partie administrative parce que je pense que ce n'est pas ce qui intéresse le plus. Je vais entrer directement dans le sujet. Le sujet, c'est quoi? C'est tout simplement que, comme tous ceux qui travaillent en freelancing ou qui ont travaillé en freelancing en Tunisie le savent, il y a énormément de problèmes que rencontrent les freelances. Premièrement, il y a des problèmes au niveau de la fiscalité, vu qu'il n'y a pas de statut. Il y a des problèmes pour se faire payer à l'étranger, vu que le dollar, le dinar, ce n'est pas une devise et que les systèmes comme PayPal et tout ça n'existent pas. La protection des droits d'auteur, c'est un énorme problème aussi que rencontrent les freelanceurs. Du coup, le fait qu'il n'y ait pas de statut, l'accès à des visas pour aller à l'étranger dans le cadre professionnel, la liste est très très longue et en fait elle a été évoquée, notamment par des freelancers qui sont venus sur le plateau et d'autres qui sont intervenus d'ailleurs qui n'étaient pas prévus dans le public. Et à partir de là, on essaye justement de faire réagir les hauts fonctionnaires de l'État qui travaillent notamment sur les droits d'auteur, qui travaillent notamment sur la fiscalité, sur le cadre légal et juridique, sur l'accès au marché, sur tous les gens qui travaillent sur notamment la loi, mais pas seulement à tous les niveaux de ça. Et en fait, c'est déjà... Vous avez déjà une plateforme pour les freelanceurs aujourd'hui? Oui. Comment ça fonctionne? Alors, la plateforme youprodit.com, c'est un des outils de l'association. Là, je m'étais concentré sur l'événement d'aujourd'hui, oui. Qui est la partie événementielle, qui est l'un des cadres. Il y a la partie juridique, il y a aussi la partie outils qu'essaie de donner l'association. L'association, elle a comme outil depuis 2016 la plateforme youprodit.com, qui est tout simplement une plateforme web, un site web, qui s'est inspiré de beaucoup de sites de freelancing qu'on peut trouver dans le monde, mais qui a essayé d'enlever la partie lucrative. C'est-à-dire qu'en fait, quand on voit la plupart des sites comme Freelancer, Fiverr et tout ça, sont tenus par des entreprises, et en fait, ce sont des sites web qui mettent en relation des freelances avec des entreprises, qui créent des contrats et qui prennent un pourcentage sur ces contrats-là. Youprodit, elle a la vocation première à faire la même chose, à essayer de donner de la visibilité aux freelancers, aux entreprises, de les mettre en contact, de les faire travailler sans pour autant prendre un pourcentage sur leur contrat. Ça, c'est la première chose. Mais en fait, c'est pas seulement ça. La plateforme, elle a pour objectif d'automatiser tous les services que pourrait donner Youprodit et par la suite la coopérative qui est en vérité un nouveau partenaire qui est en cours de création, notamment l'accès aux assurances. En fait, il y a beaucoup d'assurances qui voudraient vendre des assurances en gros. En fait, il y a énormément de services que la plateforme elle aurait vocation en fait à donner aux freelancers. Et en fait, il y a certains modules qui existent déjà que vous pouvez voir dessus, notamment les offres, votre portfolio, ce genre de choses. Et il y a des modules qui sont en cours de création tout simplement. Est-ce que ça a été adopté par le freelancer tunisien aujourd'hui, la plateforme? Alors la plateforme, oui, mais pas assez. Ça veut dire qu'en vérité, aujourd'hui, inscrit de mémoire, il y a quelque chose comme 5000 freelancers, alors qu'on sait qu'en Tunisie, c'est vraiment, il y a beaucoup, beaucoup, beaucoup plus de freelancers que ça. Parce que là, on n'a pas les chiffres, exact. Justement, en fait, il y a eu une des interventions d'aujourd'hui, c'était l'intervention d'une professeure universitaire qui s'appelle Madame Jeanne Malek, qui est professeure à l'université de Jandouba, à l'ISLEIB. Elle a présenté les résultats d'une étude qui a duré plusieurs mois, qui a été menée par des juristes, des économistes et des experts comptables, justement pour avoir une vue plus détaillée du monde du freelancing. Et ils ont présenté notamment le nombre de freelancers par secteur, pour préciser, freelancers dans les domaines créatifs uniquement. Ça veut dire les artistes, les développeurs, les chanteurs, ceux qui font de la peinture, tous ces domaines-là qui en fait sont des freelancers qui ne sont pas des... qui ne sont pas forcément des freelances parce que c'est une phase transitoire avant de trouver un travail, mais plutôt qui sont des freelances soit parce que le métier leur force, soit c'est par les forces d'être dans ce cadre-là, soit c'est par choix parce qu'ils sont passionnés, ils aiment ce qu'ils font, ils veulent travailler de cette manière-là. Oui. Dernière question. Oui. Combien vous estimez la durée jusqu'à ce qu'on a une solution finale pour les freelancers? Alors, la solution finale, ce ne sera pas juste la plateforme. Il faut être honnête, d'abord, c'est vraiment un travail que doit faire l'État. Et il doit le faire en collaboration avec justement les freelances qui ont des besoins que l'État ne peut pas voir parce que ça doit être un dialogue. Et en fait, pour moi, les solutions, elles apparaîtront à partir du moment où il y aura un statut légal qui sera apparu, à partir du moment où il y aura une fiscalité adaptée. Ça veut dire qu'on ne force pas les freelanceurs quand ils entrent dans la formalité à être surchargés de procédures administratives, surchargés de taxes. Et en fait, sinon, ils continueront de travailler dans la formelle parce que ce sera plus avantageux pour eux. Et en vérité, au niveau global, au niveau du pays, au niveau de l'économie, on ne profitera pas en fait de cette force de production. Et du coup, la première étape avant de fournir d'autres outils comme nous on fait, la plateforme et de faire d'autres événements et tout ce qu'on peut faire, c'est très bien, mais il doit y avoir un cadre qui est en fait le fait que tous les intervenants qui participent à ce milieu-là, ils doivent se mettre d'accord. Les entreprises, les freelances, les juristes, l'État, tout le monde là doit se mettre d'accord pour combler les vides, notamment les vides administratifs, simplifier les procédures, créer des choses qui sont adaptées, qui sont réalistes. C'est pas juste on crée un texte de loi qui a l'air beau sur le titre, mais par exemple là il y a un statut de l'auto-entrepreneur qui a été proposé, mais quand on regarde dans les détails, il ne correspond pas encore aux attentes des freelancers et il faut adapter ça tout simplement. Et pourquoi la pourcentage n'est pas aujourd'hui avec le panel? Ah, je sais pas, honnêtement, c'est pas moi qui suis dans l'organisation.
C'est vrai que c'est une très bonne question, mais il doit y avoir des raisons probablement, mais honnêtement, j'ai pas la réponse. En tout cas, merci, ça a été une très belle journée. Merci, merci beaucoup. On encourage beaucoup les gens à aller s'inscrire sur la plateforme. Tout avec tout le monde, et bravo et bon consommation. Merci à vous, très bonne journée. شو رايك في الفريلانس؟ حاجة باهية. حاجة على بركة التطور. التطور هكا هو. اللي هو نجمو نخدمو خدمة بها. البلدين نبيع. نبيع البلدين. نعم. دخلوا فيها 1.5 مليون توا حبة. حبة إن شاء الله. دخلوا فيها 1.5 مليون إن شاء الله. Qu'est-ce que tu fais là en France? Je sais pas. J'ai aucune idée. Mais quand tu bosses, quand tu travailles dans d'autres pays, il n'y a pas de publication, il n'y a pas un terme. J'ai aucune idée. Vraiment, je ne m'y connais pas du tout, j'en sais rien. Je pense que tu connais mieux que moi ce qui se passe en France. J'ai déjà fait un. Hein. Ouais, en France. Moi, je sais pas. Moi, je sais pas. Désolé. On récap de la journée, l'Institut des cultures, on parle de la journée Tunisia and Tunis Day. Pas mal comme initiative, comme événement. Il y a un panel qui a parlé de la chèque de l'internance, le cadre juridique, etc. Il y a des exemples dans plusieurs pays comme l'Estonie, comme France. Et ils ont pris des recommandations qu'ils font pas de radio de dollar. Il y a l'absence de la Banque centrale, qui est un acteur très important pour le freelance, pour le marché le pouvoir de la caisse de flux. Aux autres, le tâcheril est aujourd'hui. Il y a plusieurs acteurs de dollar, plusieurs acteurs de secteur privé, mais c'est pas. J'ai été دونك نسبير كو سابا بوتي كلك شوز سيرتو لي دمن تاع ان شاء الله حسنونا حاجات تعطيونا هكا حاجات جدد باهيه تعاون فوالا بور فرونسور بور فرونسور بيان سور تخلي الناس كلها تخدم على روحها كيفاش فرنسا مش عندهم فرنسا لي زانترميتون دو سبيكتاكل اللي كنت تحكي عليهم مقبليك مي سي دي لا كولتور كيفاش في الدومين ارتستيك ارتستيك هذاك في الدومين ارتستيك انت فوتوغرافي سما ارتستيك ولا انا نحاول باش نتوما دونك فوالا خالي خارجين ماشي خارجين ماشي شي صحبتهم اي صحبتهم مثلا صحبتهم ولا يا تخي بيان تخي بيان تو اي